Khai le guai, ka man order hong tung taktak ta, en khawm ni maw. Khat in hong dong in ah, a vek a bangzah bei ang ci in ah, 300 le 400 kim suak kei maw. In ah amau bel 40% discount ci in ah, 40% off ci in ah, tu laitak a tawntung khawng a off zel hiam bel thei khang in ah, in 200 kim save suak ve maw, 600 a bei ding pan a 400. In ah hi dan hi, a mante bel na muhmuh sau hi lel ei. In ah hua a gol pen maw, family man pen, tua bang hong gol luat ding ka lau hi in ah, hoihsa phe ding ei maw, hih pen. In ah a gol pen pen hi pah lel ei, nuam saisai peuhmah ing ei. In ah tun a second box pen hong hong leuleu nung ei. Hih a nihna ciang a pen man den a te tawh kibang lo maw. A vek a a man a kimusuakte hi in ah, khan sungah koih ding ci a, tate neu lai a, amau zong amau le amau a kimuh theih ding ci a deihsakna tawh ka order hi. In order tak mahmah sa ing ei maw. Bang hang cih leh inn zong hong lawm peuhmah ei, inn zong hoihsak peuhmah ei. Nu le pate man ci a a khala tuam khat ka hih sing khala dan hi in ah, tua zong pen si lo maw, a khala. In ah kei pen black and white na zang ing ei. Hi dan hi leh lungdam ei leh hong etsak khempeuh tungah Topa thupha a buah.